Pernahkah Anda melihat burung syubil? Makhluk prasejarah ini adalah salah satu yang paling unik dan menarik di planet kita. Dinamakan syubil karena paruhnya yang besar dan unik, berbentuk seperti sepatu, sempurna untuk menangkap mangsa besar. Syubil adalah pemburu yang luar biasa sabar. Mereka bisa berdiri diam berjam-jam, menunggu mangsa yang tepat. Selain penampilan, syubil juga dikenal suara kletering paruhnya yang unik, sering terdengar seperti suara tembakan. Di habitatnya, syubil adalah predator puncak. Mereka memangsa ikan, katak, bahkan bayi buaya kecil. Syubil adalah pengingat keunikan alam yang harus kita lindungi. Mari bersama menjaga keberadaan mereka.